Daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Pagyamanan ken kablaawan na kay amin anaayat amang tartarabay kadagiti drama ken vlogs mi ditoy Jor Drama Tips TV. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Agin nga to. Ditoy drama tayo. Unay daytan kaka. Nabilin kayon No, ada sa bali at tao nga may ditoy, anya ti iyawag yu kanyak. Auntie? Anong ante? Nagrigat ka mo ito na bilbilinan. Awang ka mo talaga, Cecil. Kasano ko, awan mo't nga minti tao, ante. Iso nga, ante pa ilang ate, awag ko kada kayo. Tatalaga mo't nga, ante da kayo. Ado pa ilang ay bagbagam, prak-praktisan kayo nga rudan. Kas pangarigan. Ta imay ni Sinyang, wano ni Dario, wano asino pa Pilato. Anya, tiyawag yu kanyak. Kapilitan nga awagan da kayo iti madam, ta isumot ti kayat yu. Correct! Day ta ti insurok ka da kayo. Ay, dumdum nga kakadidin daw. Uwan, ante. Ante ka lang, ante, mat. Sansanayin kayo lang arudan. Didak man laangan awagan apulos iti ante. Tapno masanay kayo laki nga road. Nawatam din daw. Uwan, madam. Agbibisin mo, dito akabagyan mi. Uray datang kaka. Anya tidaydaya mo dumaw. Awan, madam. Very good. Kasta! Uray datang kaka. Anyat naknakan ni ante. Apayakas jay. Ay namanong, di mo amo aya nga agraraman kan agbibisin ni ante sipud pay idi. Ita, nagkurrimanen. Mas daawak. Anya nga tati paggagatilan na. Aggagatal ang maawagan iti madam. Awan mo nga ron ti makungkunana iti biyag. Uray ko mano, maestra taisaw. Awan mo. Uray la ko mano, dressmaker. Awan na talaga. Mas daawak Tirumba nga yawag kan kuwana kat murchat siya. Uray na itan kaka. Imbaglakit lang ta, nadanon ka masang. Nay, birbir nga san na mulatan pa ustaw. Anya nga ron ti kayat mayawag ko kin ka. Kakamasang, uno manang masang. Kakakadyan, kas kadamanang. Denggam ida tapno ang mumati awag mo kanya. Denggam Cecil, dindaw, umay kayo man ditaw. Apay ka diikit. Ay, sti, madam. Apay ang te, sti, madam. Ita, nangagmon pa ustaw. Noan niya ti rumbang ayawag mumot kanyak. Nagadukit nga mumot masang. Man ano lang awagan kay ti kamsat, wano manang, wano ading. Awan mo't dakas na kita pangawag kan ka. Sana si kati mangisuraw. Saan kan nga may dito'y amang perwisyo no day ta kaya mo ti surutem. Nawatam. Daytan kaka. Ita, anya masapul mo. Namagay no kano sumangpot ni kaka magnaw. Tapay dadya at tao tadamdamagam kanyak. Kat no iso ti akim balay iti dati pagnanaidan niya. Di mo amo ti sasawam. Idi pa'y laang good anagatang ko na ito abalay. Siya kung takim balay na awatam. Ore pa'y nagatang mau. Sa narumba nga baliwam ti awag mikin ka masang. Kayat mo pala silpan may. Paustaw, mabalin ka di apumanaw kan dito sangok. Sakbay nga agtayak ti lubong ka. Itapay lang kat agtay-tayak kan ti lubong mau. Naulaw kan masang. Ulay daytan kaka.
Apay da kayaw ti katulong ni Masang balasang kaw. Saan, tata? Agkabsat kami kinin Cecil tata. Ket siyakmot ni Dindo. Ikit mi niyan ti Masang. Kasano nga ikit siyaw? Kasinsin ni tatang min ang timasang, tata. Ba't lagayam? Kitore no katulaw no babaunan na kayo. Sa narumbang ay tanok na ti magbagina. Wano ipwira na ti panagkabagyan yaw. Kapulang iti kinaagbibisin wano kinaagraraman kasyayay. Mas daaw kami nga rod kini auntie, tata. Agbibisin na talaga ni antiyaw. Ito lang siguro ang makaraman iti kastabiyag. Isa kayat na ti pamadayaw. Kan sana mapnak iti ante wano ikit. Madampay ang iti kayat na ayawag kan kuana. Katawan mo't sabsabali ka na kayaw. Wan nga rod, tata. Kahit kumusta mo't nga iti trato na kada kayaw. Trato na kami akasla babaunan tata. Ay, unay naitan kaka. Diyo pa ilakat panawan. Kasapulan mi ngamin ti trabaho, tata. No kayat yun ti kastimot lang at trabaho. Agyan kayaw ni tayan ti anak kaw. Nasingpot na jay. Principal ti may sa pagadalan. Ngam saan na kayat ti paawagan iti ma'am kas kada madam. Simple lang nga tao ti anak kaw. Nagsaya aton no kasta, tata. Manong, anyat makunam. Panawantan tagbibisin nga ikit ta. Taiming ading. Narigat na biglaan ta. Bayam nga ganas pa ang maawagan iti ma'am kada madam. Unay daytan kaka. Babawnan, iyawat mo mantay paid kaw, nga di talamisaan. Budutan kaya madam. Iso nga ron ngay papaalak day tapaid. Diyak ka sa pulan day tano na lamed. Bayo mo ti switch na ti electric fan. Sayang ti kuryente. Iso adinak man isuraw. Nalalaing ka pa'y ngamin ngam siya ka. Mano mo lati ang mom. At ti paidyaw madam. Ay, di ka pa'y pumanaw tas ikatimang paid kanyak. Ha? Unay daytan kaka. Awanan ti adu pa'y asaw. Ala, paidan na kon mo tiyatyaw. Inton ko insipat ko na ti apaid itiro pa na. Kababay lang kami kay. Makapangarit na ti abakit. Unay daytan. Apaya pinayaban nak madam. Manicure mamutisakak. Saan ajay kukutisaka yu ti papedicure yu madam? Mutaleng kamot. Siyempre. Saka ko na yung ngamin. Di yung imbaga ako kutisaka yu. Lalo kat manicure ko na yu pa'y. Ti manicure para iti kuko ti ima. Ti pedicure para iti kuko ti saka. Ay sumat lang ay suday ta. Di nak manisuraw. Agpada mo linis kuko ti kayat nasawan. Ay sika mo din daw. Pasaray isardeng mo at timang paid kanyak. Mabalik ko nga ron ti pumanaw madam. Na, madi isardeng mo timang paid kanyak tapno mamasahim ti bukot ko. Ha? Unay daytan kaka. Manong, saan aya akabagyan tayo mo't akin ko iti dayto abalay? Baknang kanu dadya akabagyan tayo. Isumot ti ibagbaga ni tatang idi awan tapay ditoy. Nasingput alakay ko naman ni tatang. Ayan na ngay dadya alakay. Diyak mo Damagak man kit di kini antimasang. Madam ko na, tayo so tiragsak na. Kan ako reka, kit na imbaga na mo't iti dadya alakay nga imay ditoy. Nagatang na kanon na iti abala iti akin kukwa. Jakpat yun manong. Pangalaan na mga iti kwartana. Awan mo trabaho na. Awan mo nalpas na. Nakaskas daaw. Unay daytan kaka. Apay aya apakibyangan nyo dayta abanag. Nadamag milang mo't madam. Saan na dayta ti pakasikuran nyo ada magdamagan. Magtrabaho kayo kitday. Masusulduan kayo mo't iti hustaw. Kurang mo't itidyaw. Agbalance kayo pa'y nga ron. Din daw. Nagturid ka mutan nga reklamaw.
Kaya't mo ta pagawidon kan ni Jayan niya. Tama tam. Di mo pagtayakan tamangan mo masulikaw. Unay daytan, madam. Ala, agtrabaho kayon. Madam, mabalin ka di singiran di balance yaw ta masapol ko. Ada napatig agatangag. Awan pa nga raw. Aguray kayo matata, di pa simbangput jay ko jay ururayak. Paggapuan ka di urayin nyo akwarta, madam. Aga po ijay ko ijay, iti la madam damag mo. Aga po iti ko anya tayan, iti binsyon gaw. Manumot nga iti pensyon nyo. Sana tila damag-damagap. Binitog yung matang tibukot ko, madam. Ko. Day ti maganab ti man nakibiyang. Tila pa kibibiyangam. Jay mo't swildok ti damdamagak, madam. Ito dyan Apay di ka makaaw-awat. Awan pa jay pensyon kaw. Aguray ka mabasit Ropat kwarta. Naitan ka. Jakon maanusan dito, yaring. Uray siyak manong. Nagadayon to, mati lugar tayo. Mangurnong tayo ti plate tata pumanaw tan. Agawid tan iti lugar tayo. Agbiro ka iti sa balay trabaho. Agbiro kakman. Kalpasan na. Ag self-supporting ta. Tapno makalpas tayo ti adal. Agpada ta. At wala nga natawan kat malpas ta iti kursota. Un nga rod manong. Nabiit laangan nga orayon day jay. Uy, kita ang diyad da itigit manong. Amangan mo da masapul na. Sapay awan ni madam. Datatyad da dito iti umay ka, amon ta, noon niya ti masapul na. Ay, nukasta, sir. Da kayo ni Sir Magno nga akin balay iti daytoy? Wen, kasinsin ko ni Masang. Kasinsin ko matlang ni Dalmas. Tatang mi ni Dalmas sa kasinsin niyo, sir. Dokasta, da kayo, dagiti anak na, nga imbaon na nga umay tumulong nito'y. Un, sir. Da kami kinimanong dindo. Cecil Gayam tinagan ko, sir. Ay, yan. Awagan dakit din iti, sir. Nagloko kayo nga ubay. Uncle, kunayo Dagkasinsin kami iti amayaw. Kuha nga mail, sir. Uncle, madam, ti awag mi ni Madam Masang. Tayo ti kayat na. Saan ba't nga iso ti baknang? Isa sermot ati awag mi ka na kayo. Da kayo gayam ti pudo abaknang. Kan akin ko pa iti dahi ti abalay. Ay, unay daytan kaka. Kastagaya man ni Masang. Ayan na ka di. Napan man ang nagpasyar, sir. Uncle, kung nambalasang ko, takaanakan kayo. Uncle. Kasta saan kayo mababain? Tawan sabsabali ka na tayo. Apay ngay nalilaw na kami ni Antimasang. Kunana anagatang nan kada kayo dahito abalay. Sinubok ko, no mapagtalkan matlaeng. Imbaga, kasana kong naagawid dito Pilipinas, iso ngay sunti makaamo. Kitne, kastamot gayam ti style na. Manang kundaway mo't gayam. Na kayo pa yan nakakaasi akabagyan, manukan akan natilino ko na. Ay, Uncle, si Mang Puto ni Antimasang, iso ti ungununag iti gate. O, sige, tayo nakpay lang iti may sa asilin. Paliiwak man tilanggo nga bakbakatan. Unay daytan kaka. Apaya nakatugaw kayo adwa dito'y salas akas lasinaw. Babaunin kayo. Iswarumbang laang nga da kayo iti sangaw dagiti trabaho yaw. Unay daytan antay. Agina na kamimot Ay, dinakman awagan iti ante mureng. Sigod lang arudan nga awagan da kiti madam. Ita anti manan. May mayat mo't lang amin no anti ti awag di ka na kayo.
Tapno nasingsingad tayo iti tunggal maysa. Ngamin agkakabagyan tayo. Awan sabsabali ka na tayo. Ay, sabali ak. Di nakipadpada kada kayo tabak nangak. Idinto tada kayo kat mangurkurangas. Nawatam! Unay mo't daytan a kinagraraman mo, maseng. Manong magnaw. Adda ka? Ikaw nakman No saan ako nagparang? Ket kukwamon ti kinabaknang ko, apak ay bilangan to'y balay ko, hasta ka di. Nabainan kan anya ikit. Madam, kunayo, tapno saan na kayo nga ungtan ni Madam? Oo, kwa. Oh, ituloy mo nanyati kayat mo nga ibaga, Madam. Ay, kwa, manong magnaw. Nagalas tinaramin mo, Madam Masang. Manong mababain ako. Di na kumamot awagan iti Madam. Isulti kayat mo pangawag di sa nga barangayan ken ka. Ultimo ka bagyam. Isa ang madamot iawag ko ken ka, takababain mo. Manong, marunaw akong itibain. Pasensyaan naklakuman. Apay nga daw kay ti pasensya kanya. Ket dagiti dua akaanakan ta tinagbasulam. Isura ti pagkidawam iti pasensya. Kakaanakan. Pasensyaan da kun Sige, agkidaw ka iti pamakawan kadakwada. Pagyaman ka ta saan da ka pinanawan, wano tinangsitan, iti panangalilaw mo kadakwada. Ken gapo iti kinagraraman, ken kinagbibisin mo. Naydaytan ka, kababain ka. Wen nga rood manong magno. Aklo nagmutkat, dayta nagbiddotak. Nasaya at unay, taamom nga aklonen. Ket dayta ti kayat ko iti may sa tao ang nagbidot. Dayta yung muna nga aklonen tinagbidotan no. Isa sige, makaamukan ngagpakawan kanagiti kakanakanta. Pakawanan da ko, dindo kanakan. Cecil kanakan. Nagsaya at atao ng kalmagno. Iso nga ipagapumi kan kwa na anti. Pasensyaan da kan. Wen madam, ante. Pasensyaan da kan. Kapuman lang kanya Uncle Magno. Kinapuno na, pumanaw kami kumankat kanya ading ka. Imbag ta naira na simangpot niya Uncle. Saan kayo na pumanaw tapagadalan kayo adwa? Tulong ko na itan iti pamilyayo. Tawan mo't tantiin ayo. Nilangan manong dalmas nga amayo ti adaabiyag. Agyaman kami unay, Uncle. Nabalitukan ti panagpuspusom. Manmanu ti kasta abak nang. Madi ti tangsit ken tangig a tao. Madi ti agingangato. May pababanto. Kasagudayan ti sao ti Diyos. Isasi ka masang. Agsingsingpet kan, tabaket kan. Wen manong. Kat ulit tagkid daw iti pasensya kada kayo amin. Mala, gusto na itan pasensya. Sigurado anaawatan da ka, taman nakaawat da. Ket mariknada anapasnek ka iti panagkid daw mo iti pasensya. Ay naayaw. Naitan ka. Ditan gagayem dinagibusan ti pakasaritaan anak pauluan. Agin nga to. Dito'y drama tayo. Naitan ka. Agyaman kami itinkay panang tarabay.